Azul ihi fell-awen. Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Awa yedirigli akk ugiṭar-agi-inu. Iṣub. Ilaq ad yettwarigli, ilaq ad ssiɛqa. Ha? Acku hit nrigli. Akka, ixuṣ mi maɛlic. Voilà, meqqar npird akk ciṭuḥ lweqt bac ad d-kecmen. Ah, ncedha-ken ciṭuḥ, ah. Wellah ad ken-ncedha, bien sûr. Ay axxam tɣaḍeḍ-iyi, ǧǧan-k akk wid k-izedɣen. Ay axxam tɣaḍeḍ-iyi, ǧǧan-k akk wid k-izedɣen. Ssqef-ik yerdem yeɣli, ulac lalla k-irefden. Ssqef-ik yerdem yeɣli, ulac win ara t-ixedmen. Mmektaɣ-d lḥara-nni, d nettat i ɣ-ijemɛen. Lferḥ, leḥzen ma yili, d taḍsa neɣ d imeṭṭawen. Yanida-t dduḥ-nni tthuzzun s yemraren. Mmektaɣ-d tajnant-nni, iẓuran-is d iwraɣen. Mmektaɣ-d tajnant-nni, iẓuran-is qquren. Mmektaɣ-d tajnant-nni, iferrawen-is d iwraɣen. Mmektaɣ-d amnar-nni fi nurǧa win ɛzizen. Timucuha-nni n setti, tidak i ɣ-isganayen. Timucuha-nni n setti, tidak i ɣ-isganayen. Abernus-nni n jeddi, yeggra-d kan deg yilsawen. Abernus-nni n jeddi, yeggra-d kan deg yilsawen. Asenduq-nni si d-tedda yemma ɛzizen. Anida-t weɛlaw-nni? N jeddu jedd d ayen kan i d-yeqqimen. Ikufan-nni, i udaynin-nni, lmal-nni ziɣ ruḥen. I weɣyul-nni, Iqelwac-nni mi ara sbeɛbuɛen. Ay aqjun, kečč d ḥabib-iw. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ihi, ass-agi bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef yiwet n lḥaǧa. Terḥa-yi, ǧǧa ad serseɣ agiṭar-agi ad d-uɣaleɣ. Donc, ay atmaten, iɣaḍ-iyi lḥal. Wellah, ad wen-d-iniɣ ar mmuɣebneɣ ciṭuḥ. Mmuɣebneɣ ciṭuḥ. Neɣ amek akkenni i qqaren? Ccɣel ḥusseɣ, ça vous arrive, ma k-id-yettali lɣeṭ. Ageffur, asemmiḍ, d adfel, mi tettḥusseḍ iman-ik kul lkor-ik yerɣa, yeḥma, ma tafeḍ ad tekkseḍ akk lqecc. Ad tekkseḍ lqecc, ad d-tegriḍ ɛeryan, wa tettazzaleḍ deg udfel, wa tettɛeggiḍ ahriḥu, ya Rebbi, ma ad iṣubb zzɛaf-nni. Wagi akka d aɛebbuḍ, Dda Ḥmed. C'est bon, hein? Mazal, mazal ṣṣeḥḥa. Akka ara tuɣalem akk. Xas telliḍ akka, ad tuɣaleḍ akka. Bra aqerruy-ik. Akka ad tettimɣureḍ. Ma tḍileḍ kan i tizi-nni n 60, 60, 61, 62, ad kmaṣ akka. 60, 61, 62, 63, 64. Annaɣ a Rebbi ma lhant-iyi. Imi tennam d acu iɣaḍ lḥal ay atmaten? Lɛar aṭas n leḥwayeǧ. Ula d aqjun, aḥeqq Rebbi. Ar d nekkni i t-yettabaɛen. Nekk cfiɣ-d a xuya, kra n win ssneɣ ikess. Ad ilḥ aqjun ay d-yettabaɛ deffir. Ass-agi, wala nekkni i yettabaɛen aqjun. Netta ad ilḥu nekkni nettabaɛ. Annaɣ a Rebbi. Bon, maɛlic. Même aḍragi yuɣal ibeddel akk. Zik-nni nehar nutta di ṣṣḍragi. Ala, xaṭi. Ah, xaṭi. Nehar jamais teḍragi, a tameṭṭut. Ar nekkni t-yettḍragin. Ar nekkni i yeṛwan lḥif. Ar nekkni t-yettabaɛen deffir. Mi cfiɣ zik-nni daɣen, ma tzewǧeḍ yid-s, kečč ad telḥuḍ zdat, netta ad d-iɛebbi. Kečč ad d-tawiḍ kan taqabact dagi. Amger, uṛumi. I d-tawiḍ ad d-tɛeddiḍ, nettat deffir-k. Tura xaṭi, la, ar d nettat i d président. Qqaren-ak, l'homme commande, la femme guide. Neẓra anwa iḥekmen. Ahaw kan d ɛawaz i d-isefrun tagi. L'homme commande, la femme guide. C'est-à-dire argaz yeḥkem, tameṭṭut d acufar ad tneɣ. Ḥedd akk ad ḥkimeḍ ara gma. Ad ar walu. Ad m-d-fkeɣ kan amedya. Sɛiɣ lkar. Ur sɛiɣ ara transport en commun. Wwiɣ-d acufar. Ad d-rekbeɣ yid-s. Ad as-iniɣ ɛeddi sagi, ad d-yini xaṭi. Acu ara xedmeɣ? D acu ara yesɛan lpirmi-nni, acu ara xedmeɣ akkin? D acu? Ad as-iniɣ ḥbes da, mbeɛd après amek ara xedmeɣ? Anwa ad tt-yawin? Donc, d i iḥekmen, finalement, ziɣ nekk ur sɛiɣ, ur ḥkimeɣ. Ah, ok, aṭas n teqsiḍin i yellan. Justement, ad wen-d-ḥkuɣ la vidéo-agi walaɣ akka, iɣaḍ-iyi lḥal ay atmaten. Les moniteurs de sport ssawḍen ar wayen akk ur nlaq ara. Walaɣ dans une salle de sport di tmurt, un moniteur de sport ijmeɛ-d igerdan. D'ailleurs, c'est une vidéo i d-texdem yiwet teqcict. Tenɣa-yi, terḥa-yi. Deg zgelli, ad wen-qqareɣ, c'est pas ça. D acu i yexdem? D imecṭuḥen, d arrac imecṭuḥen, igerdan, des adolescents, i 8 snin arma d 10 snin, 11 n sna. Awal amezwaru, nekkni cfiɣ zik asmi nxeddem le sport, cṭuḥ xedmeɣ cṭuḥ lkaraṭi ar Umeryu deg Iɛekkuren, xedmeɣ ciṭuḥ lkaraṭi ar Ḥmed Feṭṭuc n Ṣwamɛa, tessnem-t akk. La première des choses, asmi nleɛɛeb abalun, uqbel ad tkemmaseḍ abalun, ad txedmeḍ échauffement. Txedmeḍ akk cṭuḥ l'échauffement, ad theggiḍ iman-ik, a sidi, ad terfdeḍ akk igecriren-ik, a sidi, ad txedmeḍ akka, ad txedmeḍ akka, ad txedmeḍ akka, ad txedmeḍ, ad tcufiḍ iman-ik. Bac akken ad tkemmaseḍ ad tentamiḍ le sport. Wagi, mačči d l'échauffement i sen-ixeddem i warrac-agi. Awah, iɛedda akkin i l'échauffement. Rǧu kan. Ɛawdeɣ takaskiṭ-agi xaṭer tinna, inat-nni yestullus, xaṭer sɛiɣ lemri dagi, alors yestullus-iyi-d akk. Netta ay atmaten, nniɣ-awen-id belli asmi nxeddem akk le sport, uqbel ad tkecmeḍ ɣer lestad, ad tleɛbeḍ abalun, ad tleɛbeḍ lmatch, ttwalim-ten arkul. Uqbel déjà ad tkemmaseḍ le sport, ilaq l'échauffement. L'échauffement-agi, ça permet akk i les muscles-ik akk ad d-akin, ad tessakiḍ akk leɛḍam-ik ciṭuḥ. Le monsieur, d acu n l'échauffement-ines? Ini-as, anwa yettẓallan dagi? S teqbaylit, ah? Susem. Anwa yettẓallan akk deg warrac-agi? Dɣa llan kra imecṭuḥen akka refden-d ifassen-nsen. Ugaden msakit, zemḥal ur ttẓallan ara. Mi refden-d ifassen, anwa i d xaṭi? Ihi win yettẓallan ad d-iruḥ akka, win ur nettẓalla ara ad d-iruḥ akka. Umbeɛd, widak ur nettẓalla ara, sɛedday-iten-id. Acuɣer ur tettẓallaḍ ara? Acu ad d-yini ugrud meskin n 10 ans, acuɣer ur tettẓallaḍ ara? C'est pas une question à poser, quoi. Déjà, nekk aql-i 68 sna, ad d-yini acuɣer ur tettẓallaḍ ara, ẓriɣ akk acu ad s-répondiɣ. Wellah ma ẓriɣ d acu ad s-répondiɣ. Mačči d la question. Ccɣel ma s-terqeḍ i yiwen lbumba ar lmux-is. Acuɣer ur tettẓallaḍ ara? Tura c'est un exercice de maths neɣ acu, ad s-tiniḍ 1 plus 1 neɣ acu i d-yini, égal 2 neɣ dɣa tɛedda. Acuɣer ur tettẓallaḍ ara? Susem. D acu sen-yeqqar? Ilaq ad tettẓallaḍ, neɣ mulac, amek akken tura i s-yenna, yenna-yas, ilaq ad tettẓallaḍ, neɣ mulac, a Rebbi ad k-ixdem akka, ad k-ixdem akka. C'est-à-dire, ma ur tettẓallaḍ ara, a Rebbi ad k-ifk ṭṭriḥa. Niqal yenna-yas xaṭi, win ur nettẓalla ara, la prochaine fois, win ur nettẓalla ara, ini-as ad xedmeɣ axeṣṣar deg-s. Qal ikumaṣ akka. Yuɣal, c'est comme mi iwala ɛni yettwafilmi, yuɣal ikukra, iɛawed ṛṛay nniḍen, s-iqqar ad k-iḥaseb Rebbi, ad k-ixdem Rebbi, ad k-ineɣ Rebbi, leẓɛa akin acu sen-iqqar akken. Acḥal di leɛmer-ik? 10 snin. Ruḥ. I keččini, acḥal di leɛmer-ik? 9 snin. Acuɣer ur tettẓallaḍ ara? Ameskin ad yessusem. Yesɛedda-d akken waḥed 6 neɣ 7 i walaɣ di la vidéo-nni. Muqlet ay atmaten anda ssawḍen. Meḥsub leǧwameɛ ur réussin ara a ɣ-islamizin, s llakul ur réussin ara a ɣ-islamizin, tura ɣallen ɣer lestad, ɣallen ɣer les salles de sport. Di les crèches ur réussin ara a ɣ-islamizin, tura uɣalen ar le sport, a ɣ-islamizin di le sport. Ad twalim anda i bɣan ad awin arraw-nwen. A Leqbayel, faut faire très, très attention. Arraw-nwen, ilaq ma twalim akka yiwen ccix n sport d ineslem, il faut sbeɛdet arraw-nwen syenna. Ma tella salle de sport d ineslem i yellan dinna, Faut éloigner vos enfants syin. Faut éloigner. Faut éloigner. Parce que d kunwi ara yendmen de toute façon. Teẓram anda yettawi lislam-agi, teẓram kullec. Bla ma ɛawdeɣ-awen-t-id, bla ma nniɣ-t-id, aṭas aya yeẓran acu xeddmen, yebɣan ad ɣ-sdrewcen. Mi ilaq ad ẓren yiwet lḥaǧa. L'Espagne. Axi tetbeɛem s 800 ans, 800 sna, 800, amek i s-qqaren, 800 ans. Ah, 800 sna, vous n'avez pas réussi à l'islamiser. Zzin-d fell-awen. Akka, tuɣalem ulac-iken akk. Truḥem-d à la Kabylie, enfin, à l'Afrique du Nord, ça fait 14 siècles et demi i tellam ɣur-neɣ. Vous ne pouvez pas réussir. Tettruḥum akk ar lkumcat-nni n wid i yugin, txeddmen-asen bessif, ddreɛ, lḥebs, ulac ayen ur texdim ara. Tkumaṣim-d di Lmerruk, Icelḥiyen, g winat. Mais toujours, qqimen d Imaziɣen, ar ass-a n wussan, ɣas akken tɛerrbem-ten, ɣas akken teskecmem-asen akk tmesxir-agi-nwen, tineslemt-agi, mais toujours, qqimen. Ggran-awen-d Leqbayel-agi, tǧeɛlem sehlen. Non. Justement, la Kabylie, d tigejdit n l'Afrique du Nord. D tigejdit. Tesɛa leɛnaya, tesɛa iɛessasen, kra n win tt-id-iqerrben, ad tt-iɛerreb. Ad terwi fell-as, ad tt-islamizi, ad terwi fell-as. Kra n wid yettekkin deg uhuddu n tmurt taqbaylit, ad truḥ tmeslayt, ad tebɛen taɛerbubt, ad tebɛen tineslemt-agi i yettɛerriben, parce que tineslemt, finalement, c'est pas une religion. Jamais. C'est pas une religion, ay atmaten. Ḥadret. Tineslemt, tineslemt d tamakart n wakal, d tamakart n yiles, d tamakart n l'individu, d tamakart n les valeurs n lɛebd, d tamakart n yismawen. Ma isem-ik Jugurṭa, ak semmin Muḥemmed. D tamakart di kullec, d tamakart. Une vraie voleuse. La plus grande voleuse, neɣ le plus grand voleur, d amuslim. Di kullec. L'islam, c'est une voleuse. Tettaker kullec. Tettaker akk ayen tesɛiḍ ad tawi. Kra n wayen i tesɛiḍ, d ddheb, d lfeṭṭa, d nnif, d lḥerma, kullec ad tawi. Kullec ad tawi, ad k-id-teǧǧ ɛeryan, bac ad k-texdem akken i s-yeɛǧeb. Ad tedduḍ am tuttu imir am uqelwac deg umeẓẓuɣ. Baa! Baa! Allahu akbar! Baa! Allahu akbar! Baa! Ad tedduḍ am uqelwac neɣ am tixsi. Baa, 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 baa! Allahu akbar! Baa, baa, baa! Allahu akbar! Baa, baa, baa! Ha-t-an d acu i tettnadi tneslemt ar ɣur-k, ay Amaziɣ. À l'Africain. Je m'adresse même aux Africains. Je m'adresse aux Imaziɣen akken ma llan. Je m'adresse beaucoup plus i wul-iw, ul-iw nekkini d taqbaylit. I Leqbayel, i teqbaylit, n wid yellan d iqbayliyen, sina aḥuddu ḥunu fell-awen ma teslam-iyi-d. Tagi d yiwet. Bɣiɣ ad d-sinyaliɣ akka yiwet lḥaǧa. Lezzayer-agi i mazal tettabaɛem. Bɣiɣ kan ad ken-id-smektiɣ, yeɛni, ma ulac uɣilif, bac akkenni ur tettettum ara. Fket-iyi-d une enseigne de la pharmacie. D acu-tt? La pharmacie, ma taɣeḍ la pharmacie, partout dans le monde. D acu ara k-d-ifeggnen avétérinaire neɣ la pharmacie? D acu ara k-d-ifeddnen belli tinna d la pharmacie? Bla ma teɣriḍ-d, deg Ṛebbi ad tmerki s tcinwat. La Croix. Akka ay atmaten, xaṭi. La Croix. D acu yettnuzun daxel la pharmacie, puisque d la Croix? D ddwa. La tension, L'allergie, Doliprane, d l'estomac, ddwawi akk yettnuzun. Sɛant akk aksum uḥelluf deg-sent. Deg uḥelluf akk i d-ttruḥunt. Donc ad teqqim kan d akermu. Ma truḥeḍ, par exemple, i Bgayet, ad tafeḍ la pharmacie, ad tafeḍ aggur itri. Amek? Ibba d aggur itri, ih. Yeɛni, ça veut dire quoi, aggur itri? C'est-à-dire, Ǧazayruna, muslima, yerna tmerki pharmacie. Ilaq ma tkecmeḍ la pharmacie, acu ara tafeḍ? Ilaq ad tafeḍ yiwen učamar, aqendur, tacacit, aqendur, ačamar, tacacit, ad k-d-idɛu s lbaraka, s lxir, wa d-iddem abɛaḍ teqreɛtin. Acu k-yuɣen ay? A Ḥmed Aberkan, acu k-yuɣen? A weddi sɛiɣ lweswas, iqerḥ-iyi uqerruy-iw, aɛebbuḍ-iw. Mi mazal agur-iw, ah, Allah ɛerf-ik wallen ma zmer. Aya, yeshel. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله العظيم. تعالى وسلم. Swi-ten sebɛa iberdan par jour. Cucef yis-sen. Ilaq d wigi ara afeɣ daxel. Ilaq d wigi ara afeɣ. Ur ttafeɣ ara Doliprane axaṭer tbeddleḍ-as. La karwa-nni ulac-itt. D ṣṣeḥ ay atmaten neɣ d lekdeb? Et le seul pays au monde i ibeddlen samedi, dimanche, lundi, vendredi, ur ẓriɣ ara. D'ailleurs, ɣenna-tt Lwennas Meɛtub. Lexmis mi yuɣ lǧemɛa, anwa iḥeḍren? I ssebt d lḥedd, acu s-d-ssukksen? Ur ẓriɣ ara. Letnayen iruḥ d ttlata. Anda ruḥen? Annaɣ a Rebbi, annaɣ a Rebbi. Ayen ay atmaten, le seul pays au monde i ibeddlen le week-end d Lezzayer. Iwacu? Iwacu? Ahat tura depuis 62, axi tbeddlem samedi dimanche. Nekkini cfiɣ ciṭuḥ samedi dimanche. Asmi les années 75, 76, 77, mazal-aɣ samedi dimanche. Aha deg wasmi tbeddlem, aha deg wasmi tbeddlem akka samedi dimanche-agi. D acu lfayda tesɛa? Vous êtes perdant sur toute la ligne. Yeḥka-yi-d yiwen, c'est un économiste que je connais. Yexdem akka ciṭiṭuḥ di la douane. Ayen ttxelliṣen iṣurdiyen n Lezzayer, un bateau étranger yeqqimen di le port. Ad iruḥ, par exemple, samedi dimanche, netta, samedi dimanche, repos. Safi, ixeddamen-is, xuya, ur d-srusun arya. Safi, yeggar dinna. Mbeɛd, ad iruḥ vendredi, jeudi, vendredi, d lweek-end-nwen. Samedi, dimanche, yeqqim 4 ayyam, wala ad yeqqim 2 jours. Tu vois? Anwa ixellṣen? Lezzayer. Et pourquoi? Ayɣer? Ayɣer? Bac ad tesderɣlem lɣaci s wass n lǧemɛa, s les haut-parleurs, a kenwi d aɛraben, a kenwi d inselmen, وقال الرسول، وقال الرسول، atan yenna-d ṛṛasul-agi, atan ṛṛasul-agi s lixmaqṣa. I umbeɛd? D acu d-tessulim? D acu d-tessulim? D acu d-tessulim tura s ṛṛasul-agi? وقال الرسول, ddin n Ṛebb, ddin n Ṛebb. Ad leḥlal, wagi d leḥram, wagi d, atan a sidi, lxinzir d leḥram, i umbeɛd? Nekk bɣiɣ ad t-ččeɣ, ça va? Bɣiɣ ad mmteɣ, tettalaseḍ-iyi? Ihu! Atan ccrab d leḥram, ddexxan d, nekk bɣiɣ ad keyfeɣ, bɣiɣ ad sweɣ, bɣiɣ ad ččeɣ, bɣiɣ ad xedmeɣ ayen i yi-yeɛǧben. D aqi d arwaḥ-iw nekkini. Ad tedduḍ yid-i ar tmeqbert, aqi azekka-inu weḥd-i. Wac daxel-ik? Fiyani. Ma tettɛeggiḍ toute la journée, ha? Maɛlic, annect-agi nehder déjà kullec. Libre. Ad d-uɣaleɣ kan ar l'Algérie-agi, ad s-d-fkeɣ un point i Monsieur Tebboune. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ugadeɣ ad yawi lḥebs, xaṭer sɛan déjà lḥebs, ẓriɣ acu d lḥebs n Lezzayer. Annaɣ a Rebbi ma lhan tigi. A Monsieur Tebboune, nesɛa, akken i d-yenna Ben Bella, xaṭer kullec d lxerṭi, 1.5 million cahid. D'accord a sidi, 1.5 million cahid. Maɛlic. Ass-agi aql-aɣ, recensement jamais xedmen-t. Jamais la recensement ar ass-a n wussan. Cfiɣ zik ttkellixen-aɣ. Amek i xeddmen? Ttmerkayen iɣyal, akraren, iyuzaḍ, kra n wayen yellan deg uxxam, ad t-merkin acḥal yid-wen, mbeɛd ssufɣen-aɣ-d waqila lweqt-nni 40 millions, netta ahat nella 15 millions, sdan-d iyuzaḍ, akraren, imcac, iqjan, bac akken i zeɛma kul qqareɣ Lezzayer lekdeb, kullec d lekdeb, bac akken ad sxelɛen le monde, aql-aɣ 54 millions, anda nesɛa 54 millions? Ar tura ur wwiḍen ara, ad ddin Ṛebbi, ur wwiḍen ara 40, wallah ma wwḍen 20 millions i tesɛa l'Algérie, bla Ṛebbi ma wwḍen. Ayya, aya, je te défie, a Tebboune. Tu prends, xdem sérieusement, xdem-d, awi-d les étudiants, akken txeddmeḍ zik, xelṣ-iten, akken xeddmen wid iɛeddan zik. Xelṣ les étudiants-agi, ad ruḥen ad xedmen recensement, ad twaliḍ acḥal tesɛiḍ la population ass-agi. Bla Ṛebbi Muḥemmed, ayen yellan les Algériens di l'étranger, ay aṭas wala ayen yellan di tmurt. Acu tmesxar dagi fell-aneɣ tura? Mi txedmeḍ 75 n lwilaya neɣ amek akken i txeddmeḍ akken. Ça veut dire quoi? Ad txelɛeḍ le monde, zeɛma aql-ak ur aṭas yid-, maca ulac, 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 ulac. Asmi d-iruḥ yiwen président chinois, awten-d un tour akkagi dans des villages algériens. Mbeɛd, yiwen, enfin, Ccinwa-nni iwala daxel lqahwa, daxel lqahwa kan lɣaci, ciṭuḥ lqahwa, qqimen lberrani. Ccinwa-nni yettxezzir akk, ini-as, acu akka wina? Ini-as, Cadli, neɣ anwa yellan i lweqt-nni, ini-as, d lqahwa. Ah oui. Ixleɛ winna. Xemsa yeččewčiwen akka i taddart, leɛben diminu. Asmi iruḥ Cadli ar la Chine, ɛeddan-d akka, iwala lɣaci akk. Ini-as Cadli, acu-tt taddart-inna? Taddart-inna teččur. Ini-as d lqahwa. Sina winna. Atan wid yesɛan dɣa ṣṣeḥ lɣaci. La Chine tesɛa lɣaci. Tesɛa yerna d ṣṣeḥ, teččur. Kunwi ad tmesxarem ɣef winna. Vous donnez des chiffres bac ad teskiddbem. Kullec d lekdeb. Tout est, kullec yeskaddeb. Tinduf mačči nwen, bla Ṛebbi ma nwen. Aha, aha. Vous n'avez rien du tout. Wacu tesɛam akk? Kullec d lxerṭi, kullec d lekdeb. Ḥaca nwen ǧǧan Iṛumyen kan, ad sxurruḍem, c'est tout. Vous n'avez rien du tout. Ad wen-d-ḥkuɣ taqsiṭ. Kini xedmeɣ l'École nationale d'administration d'Oran. On a fait une visite, yiwet tikkelt, Sidi Lhewwari. Sidi Lhewwari-agi di Wehran, c'est des tunnels. Ččuren d les chars, des munitions, ččuren. Akka i d-zzenzeɣ ass-agi a Tebboune. Aḥeqq Rebbi ay atmaten. Ar d les chars-nni, la Russie, asmi yella winnat, asmi s akken win i s-yennan, asmi s akken le président-nni, l'URSS zik, l'URSS. Qqaren-as, ay aqerru n Ḥmed Aberkan iruḥ. Leningrad. Ar d les chars-nni n Leningrad i yesɛa. Aha, aha. Bla Rebbi ma 3 kilomètres à l'heure i leḥḥun ahat. Kullec d aqdim, kullec yerka. Aucun entretien. Neẓra-ten-id akk, nvisiti-ten akk. Nruḥ à l'armement, nruḥ déjà neẓra-d l'armement di Ɛin Mgil. Dinna yella ddheb akk. On a fait une visite ar dinna, asmi nxeddem un stage de formation. Ɛin Mgil-agi, une montagne akkenni, s waddas la poudrière, s-qqaren. Ugad yessen ciṭuḥ l'armée, ay d-ḥasben. Tella i lweqt-nni la 34e BB. Brigade de bombardement zeɛma. La brigade de lxerṭi neɣ. Nekcem ar daxel. Sɛan les balles ordinaires, les balles traceuses, les balles en caoutchouc, les balles-nni n ṣṣyada, s ustezdin ilfan, ikerṭucin, aḥlalas, d aya, d aya i yellan daxel. J'ai visité ça. Voilà. Anda tesɛiḍ s wacu ara tqableḍ keččini tura? Anda tesɛiḍ s wacu ara tqableḍ? Ɣelben-k les terroristes-nni i d-finansin akken anda nniḍen, neɣ tfinansiḍ keččini, ɣelben-k ayen sɛan. Sɛan meqqar les Kalash, les Simonov, les 91-44. Ha? Aha kan ini-yi-d. Acu tettzuxxuḍ akka? Kullec teččam-t. Ulac akk d acu d-tuɣem i tmurt-inna. La leslaḥ, la swayes ara tdefɛem. Tesɛam les passeports n Fransa, en cas de guerre ad d-trewlem, ad trewlem akk imawlan-nwen. Winna c'est vrai. Tesɛam kullec. Tesɛam les biens dagi di Fransa, un peu partout. Bouteflika yesɛa une grande villa di la Suisse, neɣ kul yiwen anda iruḥ, kul yiwen anda yesɛa. Tesɛam akk a yemma deg yemma-twen. Justement, ad dduɣ ɣer yiwet n lḥaǧa très importante, imi d-heddreɣ ɣef annect-agi, ɣef l'effectif-agi, neɣ amek i s-qqaren akkenni, le recensement-agi des Algériens. Imi teqqarem tesɛam 45 millions medden. Ok. 1 million 5 lmujahidin. Acuɣer ihi ad d-inin Rebbi-nwen, a le gouvernement algérien, ya Si Tebboune? Acuɣer ma xedmeɣ, ma demandiɣ, par exemple, une licence taxi, ilaq ad tt-id-kruɣ ɣer umjahed neɣ ɣer mmi-s n ccahid? Akka, 1 million 5, lmujahidin-agi acḥal i yellan? Ad d-nini 500, ad d-nini 2 millions gar lmujahidin i yeqqimen akkenni. Luk, tura mmuten akk axi. Ulac wa d-yeqqimen deg-sen, sûr. Ɛeddan akk 100 sna, mmuten, ruḥen akk. Ṣafi ass-agi, ma d-kruɣ une licence, ad d-iruḥ yiwen ad k-yini nekkini d amjahed, xas yeǧǧiḍ-tt i mmi-s, ad d-yini 2 millions. Ok, 2 millions. Les 2 millions-agi sɛan les licences taxi, sɛan les licences n lqahwa. Win umi tefkiḍ la licence n lqahwa, iban, ur tezmireḍ ara ad s-tefkeḍ la licence taxi. Akka, tefkiḍ-asen la licence taxi i widak nniḍen, ṣafi 1 million. 1 million. Tefkiḍ-asen licence taxi, 1 million, tefkiḍ-asen licence n lqahwa. Ad d-inin Rebbi-inek, ini-yi-d yiwet n lḥaǧa. Acḥal n lqahwi yellan en Algérie? Cukkeɣ ɛeddant 6 imelyan neɣ 7 imelyan. Donc, anda d-wwin akk les licences-agi? Les licences plutôt de boissons, les bars. Ɛeddan 6 imelyan, 7 imelyan les bars. Xaṭer les hôtels, sɛant akk les bars, ilaq une licence. Ah, les cabarets, ilaq des licences. Wehran weḥd-s déjà, kada wa kada, les licences. Mbeɛd, acḥal n taxi yellan déjà di Alger kan? Acḥal n taxi yellan? Anda d-wwin akk les licences-agi? Anwa lmujahidin-agi, neɣ anwa arraw n ccuhada-agi? Xilla 2 millions, 1 million licence taxi, 1 million, ɛeddan 1 million les taxieurs i yellan di 75 wilaya-agi, neɣ acḥal i txedmeḍ? Ɛeddan, neɣ ala? Acu d le parc de véhicules-agi tesɛiḍ keččini? Amek, amek, comment? Comment? Nekkini cfiɣ-d msakit, lɣaci bɣan ad xedmen taxi, ilaq ad d-tafeḍ win ara k-yessekrun la licence. Anwa? D mmi-s n ccahid neɣ d amjahed? Yiwen deg-sen, kul yiwen d acu i s-d-fkan. Bac ad txedmeḍ un bar, restaurant, ilaq une licence de boisson-agi irkelli. I tura, amek i txeddmeḍ? Tu fais quelle procédure ass-agi? Puisque atan ṭuqqten, taxi-nni qwa ddunit. Sɛiɣ wwin-d akk les licences, neɣ amek? Ṣafi, Lezzayer kamel d imjuhad, Lezzayer kamel d arraw n ccuhada, neɣ acu ddin Rebbi-inek agi? Ah, quand même. Truḥeḍ ɣer l'aéroport n Bumedyen-agi, tafeḍ acḥal n taxiyen. Ad tḥesbeḍ 1 million. Ur ttedduɣ ara tura Tizi Wezzu, truḥeḍ akk anda nniḍen, Bgayet, Tubiret, truḥeḍ akk Baṭna, truḥeḍ Qsenṭina, acḥal, amek i d-wwin akk les licences-agi, amek, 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 amek? Et pourtant, les diplômes, taxi, ad txedmeḍ une formation, ṭṭaf atan diplôme, ruḥ ad txedmeḍ. Mais après, ruḥ ad d-tekruḍ. Wuɣur? Ulac. Neɣ llan wid yessekruyen xemsa, setta les licences weḥd-s, weḥd-s netta ad yessekru akk i medden. S yiwet la licence xeddmen akk medden. Wagi c'est juste une petite remarque. Ad teẓreḍ belli kullec d lxerṭi. Kullec d lxerṭi. Wagi meḥsub, ma nehḍer-d kan ɣef les licences-agi de boisson, les licences-agi de taxi. Acḥal les hôtels i llan tura? Ah, sɛa ilaq une licence de boisson-nni. Licence-nni ilaq ad tt-id-tekruḍ ar umjahed. Neɣ ar mmi-s n ccahid. Imjuhaden mmuten akk, dayen. Ggran-d warraw n ccuhada-nni, tura d imɣaren, ad s-tekkseḍ tura, ad s-tekkseḍ, dayen, yemmut baba-s, yesɛa arraw-is, bac ad yeqqim kan, mais atan xas a sidi, d mmi-s n ccahid ad k-t-id-yessekru. Acḥal i d-yeggran? Mais c'est pas vrai, ça. C'est pas vrai, vous êtes en train de détruire. Bah, faut changer. Faut changer quand même. Ad tbeddlem. Ahan dagi, licence taxi, ad tt-id-taɣeḍ, mais mačči ar umjahed. D wid i tt-id-yettaɣen, znuzun-tent. Ad txedmeḍ i bar, ad tesnulfuḍ akk meḥsub ciṭuḥ winat-nni. Kul yesnulfan-d clandestin. La la licence, la ddin Ṛebbi. C'est-à-dire, ma tewwiḍ lɣaci mmuten, ma ur temmuteḍ ara, ad txellṣeḍ kullec. Henna a Ṛebbi. Ayen akka i tettuqamem lɣaci ar wayen n diri, ayen i tettencouragem les gens, ah? Ayen i tesseqwayem akk annect-agi. Tura wagi meḥsub nerna-t-id kan zzyada, bac ad teẓrem belli tamurt-inna mačči d tamurt. Wagi d ciṭuḥ kan. Acḥal leḥwayeǧ yellan nniḍen. Kan ad wen-d-hedreɣ ɣef l'éducation, ɣef lakul, ɣef uqcic amecṭuḥ yettɛebbin 12 n kilu deg uɛrur-is. Pour rien, kullec d lxerṭi. Akk kullec d lxerṭi. 12 n kilu n taɛrabt deg uɛrur-ik, umbeɛd ad truḥeḍ ɣer l'université ad teɣreḍ taṛumit, umbeɛd ad truḥeḍ ɣer Fransa. Acu d acu d akk wannect-agi? Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiḍt nniḍen. Tagi ad teḍsem, ẓriɣ, ad wen-teɛǧeb mliḥ mliḥ. Slet-as-id bien. Mi uqbel, ad d-wteɣ yiwen uqerɛun n ccrab, neɣ asmi akken, yiwen lbir n ccrab, ad wen-tt-id-ḥkuɣ, slet-as-id bien comme il faut. U tennim, win tedḥem d aberkan-agi, d irẓan neɣ d mmi-s n leḥram, neɣ yesɛa lḥeqq. Ad d-tinim akk di les commentaires ma sɛiɣ lḥeqq neɣ ala. Teqqarem akk tarewla. Tessnem akk tarewla. Ad twaliḍ aqjun ad trewleḍ. Ad twaliḍ aderwic ad trewleḍ. Tremblement ad trewleḍ. De terre ad trewleḍ. Iḥemmel-d wasif ad trewleḍ. Iǧadarmiyen ad trewleḍ. Ipulisen ad trewleḍ. Lameɛna, asmi nreggel, nreggel baṭel. Ur nettxelliṣ ara. Ur nettxelliṣ ara, axaṭer nreggel ɣef le risque. Nreggel ama ɣ-yečč weqjun. Nreggel ama ɣ-yewwi wasif. Nreggel ama ɣ-d-yewwet wabɛaḍ s lmus. Nreggel tarewla. Qqaren tarewla neɣ ala? Yak tregglem akk. Est-ce que yella wass i txellṣem tarewla? Est-ce que yella wass i txellṣem abɛaḍ bac ad trewleḍ? Eh ben yella. Anda? Di Lezzayer. Bac ad trewleḍ ar Fransa, ad txellṣeḍ 120 millions. Tuɣal tarewla tettuxellaṣ. Ad txellṣeḍ voyage, je suis d'accord. Ruḥ en voyage ad xellṣeɣ. Ruḥ en voyage, je vais payer. Mais ad xellṣeɣ tarewla. Ddin Ṛebbi, le seul pays au monde ad as-xellṣen tarewla d Lezzayer. Ad xellṣeɣ tarewla. Ad xellṣeɣ bac ad rewleɣ. Alors que cfiɣ tarewla-agi baṭel. Tarewla gratuite. Amek ma iquqer-iyi-d uqjun, ilaq ad xellṣeɣ abɛaḍ bac ad rewleɣ. Mais c'est pas vrai. Mais c'est pas vrai. Nessaweḍ armi tarewla nettxelliṣ-itt. U yerna, acu n trewla, acu ḥala? Ad xellṣeɣ bac ad rewleɣ, u yerna ma akken ara rewleɣ, je prends un risque énorme. Ad fkeɣ ṛṛuḥ-iw i les requins, iselman n lebḥer, ur ẓriɣ d acu ara yeḍrun yid-i. Yerna xellṣeɣ tarewla-nni rewleɣ. Mais acuɣer i d-rewleɣ? A mačči ɣef uqjun kan ziɣen. A lukan d aqjun baṭel, ad rewleɣ baṭel. Lukan d aqjun, ad rewleɣ baṭel. Lukan ɣef uǧadarmi, ad rewleɣ baṭel. Lukan ɣef upulis ad rewleɣ baṭel. A ziɣ tterwalen, ẓer ɣef wacu? Ɣef Lezzayer kamel. Ɣef Lezzayer kamel i tterwalen. C'est un monstre. L'Algérie, c'est un monstre. C'est un monstre. C'est un monstre, ad d-yini aqemmuc-is, ma ur terwileḍ ara, yessebleɛ-ik. Swa d lḥebs, swa d nɣan-k, swa ukren-k, swa xedɛen-k, swa terwiḍ lḥif, lmizir, c'est-à-dire c'est un monstre. Ah, kečč ad twaliḍ akkenni, ad d-taɣeḍ, mačči kan, mačči d lbaɛ ad d-taɣeḍ tarewla. Anɛam ih, anɛam ih, ad txellṣeḍ bac ad trewleḍ. Rewlen daxel lḥebs ur xellṣen ara. Baṭel. Wellah ar baṭel. Wellah ar llan imeḥbas rewlen-d. Papillon. Irewwel di lḥebs, il n'a pas payé un sou. Ih, yeɛni, ccekkarin n leḥcic, yewwi-d ccekkarin yeččuren d leḥcic, iḍeqqer-d iman-is ar lebḥer armi d-yeffeɣ, le requin blanc. Tessnem-t akk Iɛeẓẓugen. Ha? Xam iqewqawen. I kunwi? I kunwi? Ttxelliṣem 120 millions bac ad trewlem. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Subḥan Allah taɛala wa raḥimin, neɣ amek i ken-akk i qqaren tura. Inna ilayhi rajiɛun. Dahaba Muḥemmadu wa lam yarjiɛ. Nenna ɣer Rebbi ma lhant tigi. Bon, ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Tanemmirt, aḥuddu ḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Mouah, vive la Kabylie. J'espère diɣen takit lklip-nni-inu iɛǧeb-awen. Ur ttɛeṭṭil ara diɣen. Ttsellimeɣ akk ɣef Yugurten d Karim. Sinka, siniɣ aḥuddu ḥunnu fell-ak. Win yebɣan ad yenregistré, yexdem l'enregistrement, ad iruḥ ar Karim. C'est vraiment un très beau studio, un très bon arrangeur aussi. Ixeddem un travail professionnel. Ad s-d-iniɣ tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant fell-ak, kečč i ixedmen ccɣel-agi. Tanemmirt-ik. Ad wen-d-iniɣ akk i kunwi d Leqbayel qui ont accepté d'écouter taɣect-nni-inu. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Ar tura mazal-itt di YouTube. Tessnem-tt akk, Aberkan Ahmed Officiel. Ad tt-twalim, attan toujours dinna. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt. Mazal ad yili ujdid, pourquoi pas. Ḥuddu ḥennu fell-awen. Bye bye. Ur ttaɣet ara tarewla i leɛnaya-nwen. Tarewla c'est gratuit. Tanemmirt-nwen.